Jupaw purt'aniraki aka provincia Murillo uksa tuqitxa, jupampiw arxipt'arakiñäni. Jilata, waliki purt'antax, jumankiwa arunt'asiñäni, kuna amuyumpis purt'antax, jilata. Waliki hermana, yuspagart'sma, ¿no? Aka urun nar mä espacio churista, ¿no? Na parlt'añ munta, hermanos, hermana, más que todo na comunidad Tikimani ukan wali llakit sarnaqapta, ¿no? Jichhakama peleasipta, ¿no? INRA nanakar wal atacapxit. Ukat wal llakisipta, hermana. INRAx ya sanixi mä jaqinakar, ¿no? Janiw jupanakax jakkänti. 1997, 2000 ukax. Jichhax jakapnax, nayrjat jakapxirït sasay ukham parlapxi, hermanos. Ukat wal llakisipta, ¿no? INRAx mä sumpachar chiqasiparu respet'aspan la ley 1715, decreto supremo 29215, uka normarus sum chiqak apt'aspan, jayku nax anchhit parlt'añ munta, ¿no? Contra nax wali jisk'achat uñjasta, hermana. WhatsApp ukat nas kunaymana yast parlxapxit narux. Akhama uka janiw wali sarnaqkiti, kunawa kawkiwa sas. Ukar nasist, hermananaka, kawkiris jakapta Zongo, ukanaka jan ist'apxänti uka WhatsApp, uka jaqi apnaqi, mä jaqi apnaqi, ¿no? Uka jan wali facilaki arsux. Nasist mä pruebaniñapa, ¿no? Mä hermanos kun sas. Na difamit, calumit ukham. Nax demandt'asirakiw, ¿no? Con juez ordinario. Autoridadanïstan jiwasax. Jupa mä chiqasipar apstaspan. Janiw nanakax ukham sufripta, hermana, ukar jutta. Tal vez mä, estas pasado, estas elecciones jutapchi. Este, comuna, q'alpach comunidad denuncit'ir, hermana. INRA contra, ¿no? Ukham na anchhit arst'irista. Ojalá chhijllasispan. Mä hermano, chiqasipar aptaspan aka Bolivia. Corrupción jan ukkaspat. Ukar parlt'ir jut, hermano, tal vez jichhak jutsta, pero nax wali afectada. Kunayman cuchillon jiwayañ munapxitun, mä audiencia sarapxayät ukan. Jiwata uñ casi hasta desmayxtaw sapxit ukan. Sart ukaki amuyasta. Cuchillompiw lurapxatayna, qunqurijas wali wilarara. Q'alapuni nujapxitu, ch'uxñakipuni cuerpopachaw ukham. Ukat quejasir sarta, ukat quejasitat, mediante justicia indígena originaria, declinación. Juezax janiw ni kunas nar notifiquitut ni kunas. Chiqak apst'asxapxatayna. Jani kunas juchas uñt'askit khititu nuwkit ukax. Wali ukat nax extrañas, ¿no? Justiciaxa qullqinin jaqitakiwa. FELCSS investigadores qullqinin jaqitakiwa. Fiscalía qullqinin jaqitakiwa. Jan qullqinin iktanxa, atipjatakipun uñjasiñäni, jisk'achata, ukham uñjasiñäni, hermano. Janinak ukham nuwjayaskti. Mayni hermanonaka tercera edad ukanakax, warmisitanakas, utanakajas q'ala derrumbata, dinamitata, ukham nanaka denunciapta. Ukat nanakarux khisxapxitux avasallamiento, k'ari wali k'ariti, no, jaqix pruebanïspa, walïspa. Nanakax documentonïpta, hermanita, título de 1982, mä cooperativa agropecuariajam, ukat comunidadjam nanaka afilt'asipxaraktu aka subcentral Viajarca, cantón Zongo, uksar afilt'asipta, hermana. Ukampa arst'asir jutta akaru, ¿no, hermana? Mä tiempo anchhit churt'awayista ukat wali sum agradecipxsna, hermana. Porque jani kawkhar sarapxäs quejasirista. Khitira yanapt'apxitan, jani khitis nanakat arxatir jukkit, hermana. Mä arxatir jukkaspa walïspa, ukat nasist wali sum oración lurt'asnan sapta, hermana, porque mä chhijllasispa mä jaqi contra la corrupción. Ukat na ist'ask, ¿no? Informativo. Kamsamas presidente de Salvador. Kunjamas uka hermano apt'ixa. Contra corrupción, taqi ukham corruptonakar carcelarkama apthapin, ¿no? Ukham jukaspan Bolivian wali sum cosechitapunirist, wal chun chalxtita, ukham qullqiki kunasa. Qullqi jan qullqini q'alapuniraka ukham sufripta, hermana. INRA más que todo uka funcionario jaqinakaw wal lurapxitu. Uka funcionarionakas juchanchasispan. Kunasa juchanchasin, nanaka tal vez jutapxirist, papelamp uñacht'ayapxirist, hermano. Permit'apxitas, uka denunciat'apxirist. Jichha ist'apchitani seguro uka jaqinaka jutantani. Punchunakampi chikutimp jutantani, ukham jutaniw. Jichha ñaxa ist'pachaxchas, uka jaqi parlkiw sasay ukham. Ukham jut, hermano, tataxa jiwar. baleat uka manq'ina, ukat jichhakam nax pilit, hermano. Mamaxax, nuxat, jiwawayx, tiyaxas baleat, tiyuxampach jiwat, uka manamar luchapxän. Título apst'apxi 1982. Jichhakam janiw uka respetañ munapkit, hermana. Entonces, uk mayt'iris, no, autoridadnak respet'apxapxitas. Jaya mara ukham peleapxta, hermana. Kamachxapxaraki, kawkhapunich sarxapxä, quejasipxä. Ukat jutapxta, papelamp jutapxä, no, mä ur quejt'asir, tal vez jumanakax yanapt'apchitas, mä prensjam, ¿no? INRAru sart'apxasman, kunjamas akaxa problema arreglt'aspan sasas, por favor, rut'asiris, hermana, chumach, axtitukat, disculp'itasma, ¿no? Porque también resentimiento. Na uñjt kunjamas jiwix tatajax baleat, na sum uñjastxa, ukat wala, chumach alxtit, hermana, mil disculpas, pero na sist, va a haber justicia, confío en el Señor. Uk arst'asiñ munt, hermana, disculp'itataw y gracias. Agradecipuyapxsna, ¿no? Permitapxista akan parlt'asiñataki. Hermano, ese problema que se ha generado es por el tema de límites, porque obviamente cuando ustedes tienen el título de propiedad, ¿no? Ya viene desde tiempo atrás. ¿Qué ha sucedido? ¿Es un tema de límites, apropiación, expropiación? ¿Cuál es el problema, por favor, hermano? Hermanita, gracias. Es avasallamiento, hermana. Ya. Mineronakax utji, hasta minero katuntxis aparxi munxapxit. Janiw nanakax miner contrapxta, nanakax. Ya. Yaqsaw miner contrax, mineronakanx mä lugar ch'irin sata uka amsta jupanakax. Ya. Minax estadon apnaqchix, ¿no ve? 30 centímetros estadon. Exacto. Janiw nanakax contrapxta. Uka mä jaqi ukham, jaqinakar yasta ch'iqintay. Cobre uka mineronaka abusaski ukham. Cuando nanakax 6508 hectáreachxay. Ya. Cooperativa Agropecuaria San Andrés de Quiman sataw. Ya. Ukat ukat reclamapxta, papelanipxtxay, título, impuesto pagapxta, empadronamiento municipio La Paz pagapxta. Ya. Ukat jupanakax personería jurídica apstustayna. Uka personería jurídicampi na dueñoxta sas aparañ munxapxitu. INRAr na reclamar sarapxta, personería jurídica kamisarak sanista, derecho propietario jupa dueño sas, ukham INRA sayt'asxi. Personería jurídicani ukax comunidadaw, comunidad sas camuflas ukham mantxapxitu. Entonces, 2012 ukhamara. Ya. Jichhamarkam ukham, wal luchasipxti jichhakama. Wali ch'am ukham nuwjapxit, yas, narus ñapan jiwayañ munapxit ukham. Quejast, jani justicia ukiti. Entonces, INRApuni anchhitaxa papelamp jutapxä, hermana. Ya. Mä documentomp sum uñacht'ayapxä. Jichhax jutapachani uka jaqinakax suma ist'iya. Jutani yasta na dueñot saniya, ¿no? Entonces, ukataki na desmentir jutapxari, jutapxarist mä tiempo, ¿no? Después de esas elecciones, sí, con todo documentación. Yanapt'apxitasma, hermana. Hermano, también, ¿no hay instancias correspondientes? ¿Se han trasladado a la defensoría, tal vez? Defensoría sarapta. Jani defensorías INRAx informe. Jupa rato que pasayatayna. Ya. Jupa jaqinak favor. Ukas, ukhamachi. Jawa likit ukat, na, hermano, rut'asipxirista. Nanakar chiqasipar apxatas, INRAr visita yanapt'apxitas, hermano. Transparentipan kunas. La ley se ha hecho para eso, para cumplir. Exacto. No es para que lo vean y lo puedan socapar a hombres que no. La ley bien claro dice, ¿no? Todas las anteriores posesiones anteriores a la promulgación de la ley 1715 se respeta. Exacto. Eso dice. Posteriores son ilegales, tienen que desocupar, aunque haya hecho mejores. Así dice la ley. Eso nosotros exigimos que se cumpla, hermanita. Ya. Hasta ahora estamos sufriendo, somos sido víctimas. Tercera edad, wal, p'iqi, wilan, uka fotos apanipxa. Denuncia, saskaraksna anchhiratuxa. Nanxa declinta justicia indígena. Uka papelan juiciar, juicias nan notifiquito ni kun amasata. Ucha, nanak juchanchayapxam. Ukat jani ni sitita ukat, no tiene relevancia esto. Ukhamaki resultana. Ukham lurapxita, hermana. Entonces, wal suma gratas agradezco, ¿no? Radio San Gabriel. Lo vamos a estar esperando también en la próxima, hermano, también para tener los documentos, ¿no? Las copias para poder visitar también al INRA como medio de comunicación y a ver cuál es la respuesta, porque la realidad del INRA, ¿no ve? Tiene que responder. Claro. Porque no puede justificar personería jurídica, no acredita derecho propietario. ¿Cómo nos va a quitar con personería jurídica? El INRA dice suficiente, es personería jurídica. Jupanaka dueño, fotocopia aquí todavía. O que investiga con personería jurídica, no tiene resolución municipal, así, Reciente creación. Siki apsupxatin actualizapxas. Falsificatjamaw janiw, ukkitis registro, archivo, nada, ni en gobernación, nada. Muy bien, hermano. Ahí está. Hermanita, gracias. Alt'asipxam, hermana, ¿no? Muchas gracias. Nar akham tiempo. Jutapxanich seguro es, entonces. Vamos a estar escuchando también. Entonces, gracias. Waliki jilata Rómulo, ukhamatxa yasta uñjt'askañäni uksa tuqitxa, documenton purt'anita ukax walaskirakini jilata, ukat maysa tuqit aruskipt'añäni, pasaje tuqinakat kunjamaskis autonakaxa, diésel, gasolina, ukax jan utjit sapxiwa, ukatxa pasaje wal jilxatxaraki provincia tuqinakan jilata. Evidentemente q'alaya. Dólares jilxatxän, ¿no ve? Casi ña 20 puriñan dólar, jichhax 14 es 15, ¿no ve? Ukat jani iraqañ munxapxiti. Kuna arroz, azúcar, ukas iraqiti, jan iraqiti. Ukat amuyt'askatan, hermana. Kawksat jutix pollox, Santa Cruz. Arroz Santa Cruz, aceite Santa Cruz. Y carne Santa Cruz. Uka jaqinaki q'al irxatayxsi, uka millonario, qamir jaqinaki jiwasan q'al lurjañ munxtu. Ukap chiqasipar apt'as mä gobierno. Suma chiqasipar. Kamisarak uka jaqinakas ukham irxatayasxan, jiwasan jakawisata sacrificio kuna qullqisxatatan, jiwasa víctimatan, hermanos. Uk wal suma amuyt'asna, hermana, ukaki tal vez. Pasajes, janiw nanakax jan anchakit, paspakiski nanakax juntutxa reclamt'asipxarak, respet'aspan, uka congelt'aspan, sata choferunakarux sunqurux. Ukat jupanakax respet'askarakiw, pero irxatxapuniniya, comisario repuestox karuxi, diésel, con qué sacrificio también jupanakax apxatachi, pero jupanakax respet'apxiw, autoridadnak apst'asi, ¿no ve? Jan irxatkaspat primero parlt'añäni usuarionakam, jaykhum. Jan irxatkit ukat. Na uñjti yaqsa Caranavi uksar q'ala irxatat. Aka La Pazans q'ala irxatat. Cochabambans irxatay, uka alcalde irxatayx. Ukat yatiqasxapxi, taqipach alcalde irxatrari yasta. Ukat wal sum amuyt'asiñsnawa. Khitirus chhijllt'asiñän ukas, ¿no? Entonces, hermanito, ukaspa, ¿no? Choferunakax, nanakax lado janiw irxatkit, jichhakam pachpakiskiw, busox 20, de acuerdo a la distancia también, ¿no ve? 15, 10, así más o menos. Ukakiskiw, uka na agradect'arak públicam choferunakar ukham nanakar apnaqt'askarak, ¿no? Entonces, jupanakasa, mä reunionan inas irxat'ayxarakchini. Ukham taqi chiqas conscienterakitan, pero económico, grave estamos, crisis, hermana. Walik, yuspagart'atataw jilata Rómulo, janicha qasitat jalanikitaw aruskipt'askiñäniw. Ya, walik, hermanita, entonces, wastat agradecemos Radio San Gabriel. Siga adelante. Jiwasar yaticht'ispan, kuna arunakampis sum chiqasiru. Entonces, nanakarus hermanas saskarakini, ¿no ve? Compañt'apxama INRArus. Por favor, hermana, muchas gracias. Waliki, señor.